Dzień dobry, zapraszam na lekcję. Zagramy utwór W życiu piękne są tylko chwile. Do tego będą nam potrzebne akordy. Ja te akordy wszystkie pokażę. Później wspólnie zagramy. Zaczynam od zwrotki. Będą nam potrzebne 4 akordy. Akord e-moll. Akord e-moll 7. Akord a-moll. I akord a-moll 7. Zagram teraz kombinację tych akordów w taki sposób, w takiej kolejności, w jakiej pojawia się w piosence. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Jeżeli tak uda Wam się zagrać te akordy, to teraz drugie uderzenie będziemy mieli zamiast w dół, będziemy mieli do góry. Zagram to troszeczkę wolniej. Raz, dwa, trzy i cztery. I raz, dwa i trzy, cztery. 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 Może jeszcze raz troszkę wolniej. Raz, dwa, trzy i cztery. I raz, dwa i trzy, cztery. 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 To wystarczy, żeby zagrać zwrotkę. Przechodzimy do refrenu. W refrenie będziemy potrzebować akord G-dur. On wygląda w ten sposób, że 3 dźwięki mamy ułożone na strunach E, B oraz E na trzecim progu i palcem wskazującym dokładamy dźwięk na drugim progu na strunie A, czyli piątej od dołu. To jest akord G-dur. Wspomniany już e-moll oraz d-dur. D-dur to taki trójkąt układany na gryfie, a palce układają się w figurę trójkąta. Dwa mamy na drugim progu na strunach G i E oraz palec serdeczny na trzeci próg kładziemy na strunę drugą od dołu. To jest akord d-dur. W tym akordzie starajcie się nie wyolbrzymiać, nie uderzać w strunę E basową. Ten dźwięk do tego akordu po prostu nie należy. Na tym akordzie należy zrobić takie ćwiczenie. Podnieść palec środkowy, po czym go dołożyć. Dołożyć palec mały, oderwać palec mały. I od początku podnieść palec środkowy, dołożyć, dołożyć palec mały i oderwać palec mały. Zagram melodię, która powstaje na bazie tych akordów. No to co? Spróbujmy zagrać refren. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest powrót z powrotem na zwrotkę. Raz, dwa, trzy, cztery.
tak oto wygląda zwrotka i refren zagrany na gitarze akustycznej, klasycznej do utworu W życiu piękne są tylko chwile. Dziękuję.